MaBhele senzele ezweni. Awuye, awuye, awusindile duze. Thina MaBhele senzele ezweni. Awuye, awuye, awusindile duze. Thina MaBhele senzele ezweni. Awuye, awuye, thina MaBhele senzele ezweni. Awuye, Uvavalo nkunzi izibongo zikaMlungisi Mbhele, inkosi yaseMabheleni, zibhalwe nguSowazi uZamo kwakhe Khumalo, ziqekethwa ngu-MC Ntuli the Poet. Uvavalo inkonyane encane yakomntuthuka uma futhi esithole semvuka isibunge usigoba nku zemahlangeni kwantonga ziyaduma inkandla emhlatha mnyama yakithi egalabeni thuku sothukuswayo nduku yomnqumo ethukuse emqubeni kwayisekazi esibayeni esikhulu othukela ngekamsila weziphosha bekadiki kansoyi emabheleni amaphebetha ayithela ngomquba zibovulu zakoduma kude sabelwa kuyisomduba usiphewa ngambizenkulu emaphebetheni usifanele sakhala kwaze kwasa chibu khona esibayeni esikhulu kwadabeka ayivumi insimbi yashe njengomlilo igagasi lamkhahlela lamkhahlela lamkhafula ngamadlambo olwandle oluziziba ifehlanye uvane kasompisi yahlehla yahlehla yahlehlela futhi yayonqika ngeguma lokamqothuwa usifanele sakhala ebaleni emabheleni zavuma zonke zithi hi zangoma zithi hi zangoma umba wasuka emlotheni uba wasuka ngokuphemba ngemnyani abafuna abafowazana bethemba ngentwani wasuka uthuke wasuka lusuka zikhonelani kwezakoyengwayo lususwa ngumbongi sezalwa ngumafika zithatha lususwa ngugu zizalwa ngumafika zithatha khona kwabakadalala umbimbi lwezibhakhayi lwamlaleli wonyembi lubhaqe ngeziphundu ngomnyama lwabathakathi khona esangweni kwazikhakhane zambhadama umkhunkulu nezikhwama zakhe zambhadama nezikhwama zakhe enyobozela njengengqanga kade udla amaqanda ingqayingqayi izingcingo izincingo zazilandelana kwesikabhadakazi zikhala zilandelana kwesikabhadakazi umkhosi uhlatshwe ngumfo kaMbomba kaMqhele umfo kaMbomba kaMqhele uwabatshela ukuthi uqhude qhude ucele emashingeni yaga ngesokweni kumfo kaSompisi yaga ngesokweni kumfo kaNdlela kaSompisi wathathi ingebhe wayigaqa egxalabeni wanikela kumashinga kushinga izingqabela zabafo zagcwala udaka babaleka bagcwala amahlathi baze bayoqasha ezimbileni wanuka umsizi wanuka enganono wanuka umsizi wanuka enganono phezu kwentaba babaleka bazowasha phezu kwentaba igolokodo bazowaphenduka ngomhlo omunye sebewuqoshile ukuthi useshingile wasompisi amavakana ashaya izivimbamgwaqo emsuku nemini ukusika nehlobo ethi ungathi into ebeyila kanti qhiyeme shakwa igagasi kasompisi khona emdubane kwelabhanana unselo kayipheli unselo kayipheli fana nesikweletu thathelela mathethelela thathelela mathethelela lonje ngemamba uthathelele emavukane emsila enethinsintsilo inqina kamabuyazi yathungatha kwasa athola lutho yayisihlangene esikhaleni kwantombela yahlangana ekuseni kovivi kwambatshazwa yagagazisana ngohlwayi yagagazana ngohlwayi yehlukana yayisihlangana wezifuba emini bebade yahlangana emphalwini kungqumba wanuka umsizi wanuka inganono wayadela amakhasana ngozibona zibhekilana enye ngekamsila enye ngamafika zithatha yangqikile yakwethu yajokola yagqibuka yakwethu asala lo dwishinga lowo kasompisi ibambelwe zimpondo ishinga likagodideni umabengwane azamula izulu lezandla azamula izulu lezandla umfo kamagwaza umbani lawukhomba phansi lawukhomba phansi lawukhomba phezulu i-R5 phezulu azinkabi ngama-38 indaba yenziwe ngumfo kaZungu nonala bahluthwela igeja bahluthwela igeja ngulobhadula xakaxaka xakaxaka kavu uvule unguqunguqu xakaxaka xakaxaka geqe khaxa khexe geqe. Wakhululeka uNkulunkulu umshini ozishintshayo yakhuza yababazi makwabo washo umlilo kazokhela imaguqa edundwini wachitheka ubendle wachitheka bugayo umloboka zihlaba inkundlwane kwasala ibhokisi lomlobokazi egcabeni kwaqaba umthimbane ekhetho waphonseka emagqibeni wayochitha umfo kandlela kasompisi esefike ngezinkani ntondolozela ngegeji oshona uthukela izimbili ezimhlophe zagcwala amathapha amashushu kwasala izikhebhe kwasala amadokodwana ntondolozela ngegeja ezibeni zothukela abafokozana badolozela bengozi buthuntu bayawela phesheya bayawela phesheya kwasompisi sabelwa iphesheya wenduku zibomvu esubuthu lwezikhola bheka phezulu asubuthu lwezikhola bheka phezulu sabe lwabizwa kwamjaje mdlubane Asukuthuli indaba yenziwe ngumfo kaNkunzibo ngemabheleni wagqisha ngomfo kaNtsoyi kumazimzimu yadwebana dwengulwana namahlabathi kwachitheka izoto mnyama kwathi bhuqe kwadudula umfo kaSomisi awu zomhlanganisa incwadi mathatha amnyama yadwebana dwengulwana namaphumulo kwachitheka udaka lwabheka phezulu kaludubhedula emathatha amnyama kwachitheka uphokolo kwamjathi emdukwane yadwebana dwengulwana ngohlwayi Kohlwayi lwengalelo ovayivayi kwanuka umsi zikwaqisha ilanga hle yamahlehla hle yamahlehla yahle sinqama yahle yahle sinqama yahlehlela kwanjengezi zafike zamnu izanusi lwasukude unyaka wabheka phezulu indaba ngayizwa ngomamdikazi womlanayi umlamlankunzi ezimalunja kwanjengezi enye ngekaMaqhamisela enye ngekabasibalukhulu idloko lathwala ngumfo kaSompisi namhla wosuku lwamanqamu Izinkomo zasengwa ngonyezi zasengwa ngenhlazane zilinde izigaba ukubuya namajoka zafike zabuna zayekethisa kuhle kwemvuna waphinde walungidubhedla umfo kaSompisi wathula umoya kwathi du zonke ziyabonga ziyanqonqoza zithi uphethe ugobo amashinga zithi uphethe usehlula nyamayeza udwendwe lomthimbazana udwendwe lamatshintsha ngojongo zasemabheni athole umondli wethemu lephayindane athole umondli weshoku nempangeli athole umfo lo yakwandonga ziyaduma kwanyama kayipheli phela amazidododa khona kwamntanami uvele philo kuthi mmemfu kuthiwe zompisi kuthi mmemfu kuthiwe zompisi kuthi sithe kuthiwe velekhulu fu Mabavumile, vuma somvumasi uvuma izona kuhle kwevolontiya ngokuvume izinto zikaMasibeke ngokuvuma izono zaMasibeke kusigungu esikhulu esemabheleni khona enzala abantu yasemabheleni ephekelwe ngothi bawamabhele enzala abantu qeda avuma wonke ngowelethu izitshekethe zamadela buthongo zathelwa ngenyongo akwethwesa idlokolo zebhalabhala akwethwesa amadolo amakhosi oselwa amabhilonka aguqa phansi ngehlokolo amabhilonka aguqa phansi ngamadolo akhuza undaba ezitha indaba ezitha inkosi yamabhele namhla enyathela phesheya komzimvubu wafike wathithe umlando emthatha baqede zamvuma zonke zikangqika nofaku phesheya komthambo nenxiba zayikhipha umvumo womnyatheliso zaphinde zamthwesa amadlokolo obukhosi hu sasangoma bhula mangothobana Oshisa umli umntaka Sompisi wasibhula isitafu sobukhosi sakufanela wasibhula isihlangu sobukhosi sakwenela ngisho umfokana mangcwebe kwelasegcotsheni akavuma ngithi ngisho umfokana ngcwebe kwelasegcotsheni akavuma segcotsheni akavuma athi umfoka udlile ubhedu owu lumhlanganiso uma phela jikelele nakho lapho ngikuthanda khona Ngikuthanda unyathelisa amakhosi asendlunkulu ngembenambena yegoqo lenkabenxo inka ngemakathi amnyama yakuvulela izihlangu agiye aqephuza amaqhawe enkosi wagiye waqephuza indlela kasompisi wagiye waqephuza ubondithe noma vumengwane unwele olude ndlela kasompisi.